La gente la tiene Kawaii. vacilando y sale con su seres. Los necesitas, están preciosos. Tamarindo es lo que necesita. Un poquito de confianza, la gente siempre critica. Ey, la gente siempre critica. Sale y no le importa que la sigan. La de privada y aún así todo le tira. Lo que la critican es gente medio mierdilla. Si vieras el pegue que se carga la morrilla. Pero no, pero no. Únicamente por 15 pesitos.